Ja, kann vit keyptu blomstur til at seta í grøvina hjá Katrin. Og eg hugsaði ikki nógv um tað, tá eg keypti tað, hvussu tað sá út á ein máta, men eg hugsaði, at tað kundi ikki vera for stórt, tí at soleiðis sum grøvin er skipað, so var tað okkurt lítið ting, sum eg helt passaði best. Men so hugsa um hetta blomstrið her beint, sum er eitt, sum symboliserar so hana Katrin. Katrin er eitt menniskja, sum savnaði. Hon, ja, hesi menniskjuni, sum øll hesi ymisku, sum høvdu brúk fyri, at onkur helt saman upp á tingini. Tað var Katrin. Hon var eitt øgiliga savnandi menniskja. Hugsa, at tað passaði so væl til hennara, hendan her ársdagin. Er tað tvey ár síðani? Trý ár? Tað er ikki so, sum eg minnist bara. Og hetta er dagurin, altso, eg havi frí í dag, so hugsaði eg, tað er beint norður. Og tá eg so sá hetta her blomstrið, eg veit ikki ordiliga, hvat tað er, so minti tað nógv um, hvussu kunnu raðfest í lívinum, relatiónir, at alt bleiv bundið saman, alt samanvovið. Og so var Katrin systir mín. Eg kann minnast, tá vit mistu mammu, at hvussu ringt tað var, at hon var eisini ein, sum helt saman uppá okkara familju. Og tá hon fór, so fór eitt so ræðuliga stórt element í okkara lívi. Og tá Katrin fór, altso, tann, sum helt saman uppá, fór. Men so sigur mann hetta her, at maður kemur í mans stað, tað er eitt kallkynsúttrykk, um so kann siga. Og, men tað er, altso, skógvarnir hjá Katrin ber jú ikki til at fylla út. Hon, Katrin hevði nøkur serlig evnir til at fylla út, nei, til at helt nøkur serlig evni til relatiónir. Tað ber ikki til at fylla tey út, bara, tú veit. Men stórir saknir út. Nú, hetta verður so blomstrið til Katrin í dag.